grupo ha tenido por conveniente de hablar sobre el tema del bosque de Colina Baja. Estamos conformados por dos integrantes, mi persona, Nancy Cotrina Irigoyen, y mi compañero, Javier Jesús Navarro Medina. A continuación seguiremos hablando del tema. Alumna Nancy Cotrina Irigoyen. A continuación hablaremos sobre nuestro objetivo como grupo que estamos realizando nuestro video. Nuestro objetivo es presentar el impacto ambiental que se está ocasionando en nuestro ecosistema, tanto en su flora y su fauna, las causas y las consecuencias que se está produciendo frente a este mal que está siendo causado por nosotros mismos. Y es dar a conocer, ¿no? Y dar a entender a toda la población que tomen conciencia y hagamos algo por reducir esta problemática que estamos atravesando, ya que recalcar que esa problemática no solamente se está dando en la selva tropical, que es en el bosque de Colonia Baja, sino que esto es en todo el Perú y a nivel mundial. Y debemos ya tomar conciencia y poner mano a la obra, tanto nuestras autoridades como nosotros mismos. A continuación presentaremos los datos generales del ecosistema del bosque de Colonia Baja. Se encuentra ubicada en la zona de amortiguamiento de la Reserva Nacional de Tambopata. Abarca una superficie aproximada del 24.58%, que pertenece al departamento de Madre de Dios, distrito y provincia de Tambopata. Por consiguiente, también vamos a hablar sobre los impactos ambientales que están causándose en el ecosistema de la selva tropical de Colina Baja, ya que es un tema muy importante y a la vez también preocupante. Estos ecosistemas son vitales para la biodiversidad y desempeñan un papel fundamental en la regularización del clima global. Sin embargo, enfrentan varios desafíos y amenazas que incluyen la deforestación. La deforestación es la tala de árboles para la obtención de madera, la expansión de la agricultura, la minería y la urbanización. Son algunas de las principales causas de la deforestación, ya que esto tiene un impacto devastador en la biodiversidad. Por otro, tenemos también la pérdida de biodiversidad. La selva tropical de Colina Baja alberga una gran cantidad de especies vegetales y animales, ¿no? Únicas de ese hábitat. La desforestación y la fragmentación del hábitat reducen la biodiversidad, lo que puede llevar a la extinción de especies y al desequilibrio en los ecosistemas, ¿no? También uno de los factores que está afectando es el cambio climático. Ahí viene lo que es la degradación de los bosques de Colina Baja, que contribuyen, ¿no?, lo que es al cambio climático, ya que estos ecosistemas almacenan grandes cantidades de carbono. La liberación de carbono almacenado durante la deforestación y la alteración de los ciclos climáticos pueden tener consecuencias a nivel global. También hablamos sobre la contaminación del agua y del suelo. Esta es la actividad, esto se produce por la actividad humana, ¿no?, en estas áreas. Puede llevar a la contaminación de ríos, arroyos, suelos, afectando a la flora y a la fauna acuática terrestre. También tenemos los cambios en los patrones de lluvia. La deforestación causa la alteración de los bosques de Colina Baja, que pueden afectar los patrones de lluvias locales, lo que puede tener consecuencias negativas para la agricultura y también para el abastecimiento, lo que es del agua, ¿no? Es todo lo que produce lo que es esta dicha de las deforestaciones.
También vamos a hablar sobre su, sus áreas degradadas, ¿no? En la selva tropical húmeda son ecosistemas, ¿no? Que, que contienen un gran número y diversidad de especies, pero están siendo afectadas por la degradación y la pérdida de bosques primarios que constituyen, ¿no?, las principales amenazas de la diversidad biológica, cuyas causas están determinados en parte por la constante expansión de las fronteras agropecuarias, o sea, por la agricultura, por distintos factores, ¿no? Y la explotación de maderas bajo esquema que no corresponden, ¿no?, a las realidades ecológicas. Como parte de la última actividad fue la extracción selectiva de árboles que representan, ¿no?, una de las modalidades más utilizadas. Como consecuencia trae lo que es la composición y la estructura del bosque. Vamos a dar paso a mi compañero que seguirá hablando de los demás temas. A continuación vamos a hablar las consecuencias y las causas que se han dado dentro de este ecosistema, ¿no? Primeramente vamos a hablar sobre una causa que se ve no tanto constantemente dentro de este ecosistema, que viene a ser la minería ilegal. Bueno, esta causa está relacionada básicamente por los problemas que se dan en la deforestación y erosión de suelos dentro del ecosistema, aunque el bosque de colina baja no sea el centro de actividad intensiva, ciertamente se ha identificado rastros de actividad ilícita referentes a la minería ilegal. Yendo a la consecuencia, bueno, ante este aumento de las ambiciones económicas de los mineros ilegales, va a tener como consecuencias la negatividad por parte de la población. Muy aparte de ello, también lo que va a ser más afectado va a ser los ríos, ¿no? Ya que estos, dentro de este río, van a poder apreciar los peces, donde los cuales no van a ser lo más factibles. Eh, Otro punto de la causa viene a ser la pesca ilegal. La actividad consiste en pescar en bosques de baja montaña, lo que va a encontrar de la protección de las reservas naturales, ya que se sabe que la pesca ilegal eh, es la captura de peces, ¿no? En zonas donde dichas actividades están prohibidas y luego los venden en el mercado negro. Consecuencia, bueno, esta pesca se opone a las preocupaciones sobre la naturaleza de las reservas. Se sabe que la pesca ilegal es la captura de pescados en áreas donde dicha actividad está prohibida, no está permitida, lo cual está totalmente prohibida. Y luego lo comercializan, ¿no?, en diferentes mercados. Llegando a la conclusión, podemos ver diferentes partes, ya sea la importancia que nos da ello, ya que esta Reserva Nacional debe de tener mucha participación en la identidad en que se le reconoce prácticamente este ecosistema es muy visitado prácticamente por los ciudadanos nuestros y ciudadanos de otro país, donde lo cual nos brindan varios paisajes, historias escénicas, importancia ambiental. Ante ello, podemos hablar que esta importancia no se está dando, no se está cumpliendo, en lo cual, como reflexión, hay que darnos cuenta que esto se debe mejorar poco a poco, con el trabajo entre las personas que están ahí dentro, y así poder tratar de solucionar más que nada este conflicto que se está dando, ¿no? Y así promover mucho más la esencia de este sitio. Bueno, muy aparte de eso, nos da beneficios, ¿no? De conservación y de protección. Bueno, eso sería todo. Gracias.